Hasýpe aju jey, Kuruguaty ne renda, ko año pyahu og̃uahẽre aru ne remaitei. Ha ikatúrõ aike chemi sapy'a nde yvotytýpe, tahenukárõ petýpe che purahéi mbykymi. Che ahóva pende rehe, pohecháva opa che képe, ajúrõ pende apytépe aguapy jaterere. Presidenta rapekue, ipuentepáma ko'ág̃a, mbatay ári ohasáma, mba'yrukuéra oveve. Maitei rory mba'éiko upéva oñembotupa la ñande viruelakuéra. Ah, péa na ere che ani la amendase. Buen día, Abel. Hasýpe ja'upa la ñande hora ha upéi nikatuve ñañeacomodáne. Pero bueno, ñaĩ ñaiméma. Ña ne rembiapo jejapo sabadokuéra, sábado jave ramo. Ha ñamomaitei enterove ñanerendúvape, péa la iñimportante. Ko arakuápe ñanemandu'átama ñande sykuérare. Maymáva ñande sy, ñande sýva gueteri. Ha la nañandesyvéimava katu jajerure Tupãme taimandu'a ñanderehe amóihe. Péa la asunto. Oĩ heta la isykuéra jahóma va'ekue. Hese mba'e ajahóma va'ekue avei. Entonces, mba'e la jajapóta? Ñamba'epu ha ñanemandu'a hesekuéra, ha péa la mba'eguasu hína, ñamomba'eguasu va'erã ñande sy oikove reheve. Ha hetaiténgo purahéi ojejapo chupe la sykuérape, heta. Ñahendumína peteĩ jarahaka va'ekue che sýpe g̃uarã, opurahéi péape kuña peteĩ kuñataĩ opurahéi hína. Entonces. Aipo oñe'ẽ yvoty para cantarte en tu día esta agreste melodía nde apysápe tahory ndéve aru che pojopy en tu fecha venturosa y este manojo de rosas ndéicha iporãva yvoty Despierta mi madre hermosa nde ára jarohory Nde kerata ijyvoty en aras de azul quimera y cual una primavera akóinte tande poty ha umi Tupã rataindy iluminen tu sendero y cada sol mañanero nde rape tomboysapy son mis argurios sinceros aipota rehupyty. Che symi py'a porã, te traigo mi serenata, junto a la luna de plata, ñande resape hag̃ua. Johéi pyréva kuña, como tú no hay en el mundo, un amor puro y profundo, rereko chéve g̃uarã. Por eso en tu día fecundo, ndéve aru purahéirã. Hesakãma mombyry, risueño el sol ya se asoma y ya despiden su aroma nde korapýgui yvoty. Okukúima umi sapy y los pájaros cantores entonan himnos de. estas flores nde pópe g̃uarã che sy. Ha ñahendu Betty Figueredo purahéi péa ko mba'epu ajéva iporãite ñande sy. Péro la iñimportanteve Abel ha maymáva che renduharakuéra, la iñimportánteva ningo la ñamomba'eguasu ha ja jarrespeta la ñande sýpe. Péa la jajapo la he'íva ñandéve ha'ekuéra nde'íri, ñande sy nde'íri ivaíva. Ha heta no ha heta nomomba'éiva he'íngo ohejánte upe isymi he'i avei ambue purahéi. Ha lo mitã oheja. Pero mba'e la ñande sýngo oĩ pe ótro ñane mama'i upévango ome'ẽmbaite ñandéve la jajeruréva. Ha ñande sy heta veces oĩ voi nikatúi ome'ẽ ndéve aja ha'éngo ñande sy. Ha mba'e la jajapóta. Entonces lo mitã oheja isýpe. Oho. Oiko vai voi la isýndi. La ndohayhúiramo chupe la ichíka, la inovia, la hembireko, oheja, oheja para siempre. Ha oho, ha upéva niko heta tiempo rire sapy'ánte o, o hasy ha ojeykýima voi katu ha ou anga tasẽme che mba'e ojapóta porque oñembyasy, ombyasy la oheja hague la isýpe raka'e ha mba'e upéva ja tárdema ja ja ojehupáma la ojehu va'erã. Ha upéva nahi'ãi che angirũ, mama kuñataĩ, kuñakarai, mama ñande sy akue ko enterove. Upéva he'e hague hína, oĩko heta nda'isyvéima porque ohóma Tupã rendápe. Ha umíva niko iporã la ñamomba'eguasu. Ha pero ko'ág̃a va'erã, ko'ág̃a aikove reheve hi'ã he'i voi niko. He'i, ha péa ko, péa ko ojehecharamo ha oñemomba'e la sýpe ko ndaha'éi la ápe ko Paraguáipe año, opárupi. Corrientes-pe oñe, oñemomba'eguasu avei ha ojejapo avei chupe la purahéi. Amor Supremo héra hína pe este mba'epu ojejapo va'ekue sýpe g̃uarã. Amor supremo la upévango he'ise hína la mborayhu tuichavéva. Péva la tuichavéva la jarekóva ñande sýre. Upévare ojapo hikuái chupe peteĩ purahéi. Ñahendumi. Porque te adoro, madrecita, he de cantar mi mejor verso, mi mejor inspiración. Cerca o distante nunca te podré olvidar. Te llevo unida dulcemente al corazón. Mis desengaños en la vida soporté, mil falsedades y amores falsos mil. Con las mujeres y las copas me embriagué, que me arrastraron al calvario de vivir. Madre adorada, amor supremo, nadie ni nada es como tú. Pasos inciertos me han enseñado que el ser amado solo eres tú. Dios te bendiga, madrecita celestial, pues no podría ya vivir sin tu calor, sin tus ternuras que mitigaran mi mal, sin tus caricias, sin tu sacrosanto amor. Y. Quisiera siempre a tu lado yo pasar y de tus manos recibir la bendición y venerarte como santa en el altar. En tu homenaje elevo mi devoción. Madre adorada, amor supremo, nadie ni nada es como tú. Pasos inciertos me han enseñado que el ser amado solo eres tú. He'i niko, ajéva Abel Benítez, Jumína embohasa jey ndéve peteĩ purahéi. Ha este hetaitereíngo la sýpe g̃uarã ojejapo. Ha hi'ãite arã naña. Ehekami ñande peteĩ ñande sýpe g̃uarã, ñande, ñande polka paraguaya arã. Ñande polka paraguaya embohasapaite oĩne ha upéi katu jaheka. Porque lo mitãko una vez al año imandu'a la isýre. Ha la ñande sy katu cada día imandu'a la imembýre. Jepémo ivai, jepémo ijajel, jepémo idefecto, chupe g̃uarã ndaidefectoi. La sýpe g̃uarã ndaipóri memby ivaíva. Ha ndaipóri memby oñembyaíva, o sea, ojeporta vaíva, no ojeporta porã katuete. Mba'e mba'e ko purahéi? Para ti madre. Hoy es tu día, madre querida, por eso vengo a cantarte así. Versos y rosas vengo a ofrendarte en tu homenaje, dulce mamá. Hoy es tu día, madre querida, y emocionado llego hasta ti para abrazarte con mi cariño. Viva tu día, soy tan feliz. Para ti, madre querida, para ti mi corazón, para ti mi serenata, para ti mi adoración. Todos los hijos del mundo hoy también van a besar a una linda madrecita, a esa novia sin igual. Hoy es tu día, madre querida, y emocionado llego hasta ti para abrazarte con mi cariño. Viva tu día, soy tan feliz. Para ti, madre querida, para ti mi corazón, para ti mi serenata, para ti mi adoración. Todos los hijos del mundo hoy también van a besar a una linda madrecita, a esa novia sin igual. Reikuaa nga'u umi jumíra ha péva ñahenduka hag̃ua Tuicha mba'éko hína la ñande sy ha ág̃a lunes Ág̃a lunes oúva ha'ekapa ñande atypami, hesekue, ñande sýndi, jahasami pe ára guasuete, Día de la Madre. Ha ñandéngo jaguerekove la ñande sy avei, la ñande sy la yvy, la madre tierra. Péango ñande sy omongaru voi la ñande sýpe, ñande sy ñanemongaru ñandéve ha upéicha jaha hese. Día de la Madre ha ñamomba'eguasuva'erã la, la Madre Tierra avei. Péa ha heta ja heta mba'e la ñande resaéa. Ndaha'éi ndajaikuaáiva ñande resaráinte chugui. Ñande resaráipe jahava'erãha ja jaheja tesaráipe pe ñande sýpe jaha jahecha. Ambue oheja voi mombyryeterei. Ambue isy oho España-pe. Ha otro oho Argentina-pe. Ha opytánga ha'e ohechanga'u la isýpe. Ha amo ipahápe ja opytáma tesaráipe la isy. Ha péa la nahi'ãietéa, péa ko lo mitã heta la no no ndohechaporãia la ñane situación. Porque lo mitãngo oheja isy, oheja ifamilia, iména. Oĩ ñanerenóiva peteĩ tapicha ñahendumína, oimeva'erã imandu'áta isýre hína. Buen día, mba'éichapa? Mba'etekóko mbo'ehára Jacinto pero. Mba'etekóiko Luis la deporte che mandu'a hína la ñande sýre, nde peteĩ tapicha siempre omomba'eguasúva isýpe ha upéva che aguerohory ha amombe'úva tapiaite. Mba'eteko Luis. Upeichaite mbo'ehára ha péina ko ñañemboja jajo 15 de mayo Día de la Madre ha eháicha nde hína Día de la Madre ko ha'e oĩ kuri los 365 días del año. Cierto. Ha ha'e va'erã kuri los 12 meses del año. Upeichaite. Ore ko mbo'ehára la Tukaño año la ore caso la ore ko la ore sy Doña María Rita oguereko cinco la familia. Ha ha'éngo noñe'ẽi. Ha sordamuda oĩ ambue tapicha, oĩ ambue ñe'ẽme. Ha oĩ akue la isy hermana la ña Virginia Jara, upéva ndi ha'e la oiko akue. Ha upéva la ña María Rita hyeguasu ha'e ku ra'ýicha ja ofrecéma la familia la ore ofrecéma la onase oreme'ẽ hag̃ua. Entonces, onase los cinco hermanos, diferentes familias ojapodera ore, entonces ore mitã. Ha la ore hermano mayor-pe che aikuaa va'ekue 1982-pe, general José Roa Benítez oguejy oúramo guare comandante de la quinta división de infantería cabalete upe jave ha'e oike ou la cuartel-pe aĩ. Ha entonces oñemombe'u chupe la iñermanoha, moõpa oime isy, moõpa la ore sy oĩ, moõpa oĩ la ore hermana ha ore hermano-kuéra. Ha cada domingo la ome'ẽ chupe la permiso la comandante la ore renda rupi ha la ore sy katu oĩ hendápe akóinte ojegueraha hendápe la cuartel-pe, la quinta división de infantería-pe. Ha entonces ha'e oconsegui la permiso la ou hag̃ua ore rendápe cada vez la irresã, la ore sy rendápe, ohasa che rendápe. Pero lo que pasa es que mbo'ehára la ore ore mitãme ndoaceptaséigui la ña Rita ore syha. Entonces ore mayor herapa riréma, ja omano jopapa rire la ore mongakuaa va'ekuéma ore la siente oído la ajacerca hese. La ore hermano mayor osẽ akue la cuartel-gui ha ou jey akue hendápe. Upéi oho akue oñembyasy peteĩ kuña ha upéi ou opoi jey chugui la kuña ha atopa jey akue chupe ja ambue tapicháma oĩ oiko chugui ja oikóma chugui peteĩ alpitrero ja ojeperdéma oĩ akue ha atopa jey akue hese. Ha chupe mba'éko che hermano la ndéko ndekaria'y amóva chupe ha la kuña ko oñepa chupe ha nde'íke péicha ko che yvýpe che g̃uarã ja ndaipoivéimi he'i chéve. Ha ojeperde che hermano aka'e con el correr los tiempos omano ombo'e ko che Tomás Portillo oiméne hermano omano he'i chéve. Aporandu va'ekue chupe ha che Tomás mba'éicha ikatu ahami hendápe ajagueumi ha chupe ha he'i che ndovaléi ha'e ndéve mba'eve ág̃a otro jajotopápe amombe'úta ndéve mba'éichapa ha'e oĩ he'i che. Entonces ko mbo'ehára doña María Rico oĩ hína pe barrio Ciudad Nueva-pe jaháma kuri ñande icumpleañohápe ha che cumpleaños katu ka año ou ai jegue'u chupe ai. Ha entonces og̃uahẽta la hi'arakuéra hína ko año ko 15 de mayo. Entonces che mante jey ko'ág̃a la aha jeýta hendápe hína ha umi otro kuáko opyta cada uno ijeheve pues la irresponsabilidad. Ha upéva mba'eguasu, mba'eguasu hína upéva Luis, mba'eguasu la ehóre momaitei nde sýpe ha jepémo ha'éko ha'e ohecha ajépa? Ohecha. Ohecha, nde recháta ha nde guerohorýta. Umíako porque pe ñande ruguýko ñande tira he'ingo. Ha entonces ko nde la nde sy ruguy ha reiko va'ekuéngo por lo menos nueve meses hendie hyepýpe. Ha entonces umíango ndaipresioi, ndepagakuapakuaamo'ãi nde, ndepagapakuaamo'ãi ha pero iñimportante la reho ha remantene péva pe pe jekupyty, pe jekupyty nde sýndi, péva mba'eguasu hína. Ha Tupã, Tupãngo ojapo, Tupã ñandéko ndikatúi jajekeha la ñande suerte, lo mitãko ojapo purahéi ndajekehái de mi suerte. Ha ndajajekehakuaái Ñandejáranteko ome'ẽ ñande, nde por ejemplo Luis, che roguerohory porque nde ndejekehái la nderehechaimi haguére, porque Tupã la ojapóva, ndaha'éi cristiano del mundo, ndaha'éi ambue, Tupã upéva ndereja péicha, pero ome'ẽ ndéve heta upéva rekovia heta mba'e ome'ẽ ndéve peteĩ valor tuicha ikatu hag̃uáicha nde reagradece maymávape ha eiko eikokuaave ha reiko porãve hetágui Luis. Upeichaite mbo'eha ha che amigo mi ahendumína Porfirio Báez ojapo va'ekue sy mborayhu, su Porfirio Báez y su conjunto, ha'e voi ograva va'ekue ha. Jajeruréta Abel Benítez ha Ápe Abel ja oekoitéma oĩ hína pa sy mborayhu, pévape nañahendumíri jajapysakami mbo'eha la iletra imúsica ha mba'eichaitépa hína la madre la imemby rehe aje Porfirio Báez y su conjunto folclórico ha tohejána che ha jasegi ñahendumiéna jajapo polka ichamame. Aguyje, aguyje Luis, aguyje Luis, ñahendumi hekamiénte. Kuimba'éva ha kuñáva ha maymáva che rendúke, ha'emi mbarakapúpe tuicha hasy mborayhu, taro'y ha tahaku ojeity va'erã tatápe. Imemby umi rayhupápe tahendy tosununu. Nueve mése pukukue jaipe'a chugui vy'a. Pe disgusto ogueraháva ñanase mano katu, ha un año ñakambu jaipe'a chugui huguy. Ha upeve upe sy imembýpente ohayhu. Sapy'ánte avei ivaimíramo imemby, sy jeýma omoporã ha ichupe oguerochichĩ, oiko omo'ãmo'ã ivaimíramo imemby. Ha ichupe ohayhuve upe symíma hag̃ua. Oñeno rokẽ hag̃ua oñemoĩma opensa, ku ha'émante oikuaa ijopívo imemby ha ipy'ápe ko hasy hi'ãitégui chupe omoĩmi. Ja oikóma oguyguy imembýpe g̃uarãmi. Ñande rógagui ñasẽrõ ñande sy mante va'erã, osẽ ñande rovasa ha opoi upe ikurusu ha upéva ko ñane irũ omondóva hekovia. Ha opyta ndovy'avéi imemby ndouvéi aja. Sapy'ánte avei ñaimemírõ tasyetépe, ñande sýke ñande pýpe ha ha'éke ñatoĩ, upe ñama'ẽmírõ ñemo'ã japytu'úva, mba'asy ñande kutúva ja opámane voi. Ñamanótarõ ñaína osysýi ñane rembe, ha ipaháva ñañe'ẽ ñahenói upéi ñande sy ha ha'e ojepokyty yvýre ojapa jeréi, opyta ndovy'avéi imembýgui kyre'ỹ. Imemby omongakuaáva ikamby huguyranguére, ha ha'e oiko yvy apére ohasa jepy'apy, tuichaitéko ñande sy, Ñandejára ikuerahárõ, kyre'ỹmi japytárõ ndareíri ñambyasy. Pe mba'e mbopuhára ojapo va'ekue ojapo ohesa'ỹiño iñakãkoty he'i tuicha angirũ ha oguenohẽ la realidad la mba'eichaitépa la sýko tuicha mba'e hína ha upéi mavave mavave nañanembo'éi la ñañepysãngáramo mama ja'e ndaja'éi papa. Nehendumo'ãi oñepysãnga, oñemondýi, ojesorprende peteĩ mba'e rehe, mamápe raẽ ñahenói. Entonces ñande jaguereko peteĩ peteĩ relación ha'e haguéicha peẽme nueve meses oĩngo jaiko hyepýpe ha jaikuaapaite la ipy'apy. Ha ha'e avei oikuaapaite la nde ne rekotevẽ, nde oikuaapaite. Ha ndaikatumo'ãive embotavy chupe, porque nde reñeñandu vaíramo ha'e ndepillaite voi. Ha péicha, péro hi'ãite va'erã ningo maymáva tapicha ñamomba'eguasu va'erã la ñande sýpe. Péro oĩ oĩ nomomba'eguasúiva, ha entonces upévape ñañemoñe'ẽa, oñemoñe'ẽa la porque la sy ndikatumo'ãi he'i chupe peicharãko, no, ñande vecino, amigo, umía ña'ẽarã pe tapichápe ñetendéna nde sýre. Eme'ẽna chupe peteĩ aguyje, eaguyjeme'ẽ chupe pende reko haguére nueve meses hyepýpe ha upéi un año, dos años peẽngo nde ndevaléi mba'everã. Ha entonces ha'émante, ha'émante la ohupytyka ndéve la reikovemi hag̃ua. Ha sapy'ánte oiko heta situación vai, este, hembiapo hetágui ojapo aja otro tembiapo ojehu nde ivaíva, ojehu la imembýpe ivaíva, ndaha'éi ha'e oipotágui, sino este, heta la situación oĩ, oĩ heta económicamente he'i Luis noĩri la oĩ hag̃uáicha noñatendéi. Ha ambue katu heta económicamente oĩ porã ha ha'e noñatendéi avei la imembýre, omoĩ ótro oñatende va'erã, omoĩ ótra empleada ha upéva hesarái avei. Hesarái ha ojehu la mitãme la membýpe ojehu ivaíva. Ha umi umi situación ko jahesa'ỹiño porã. Oĩ katu ambue opytáva la oñangareko hag̃ua la mitãre ha ojahéi la mitã mbyaju merenguepe. Porque ha hesãngy he'i alguna cosa ko oiméne hasy chupe. Pero ndaipóri la isy ha ndaipóri la itúa. Ha entonces ha'e la oĩva ndie la ógape ha upéva ombyaju garróte ko'ã hag̃ua otro día. Ha umíva umi situación ko oĩmba, jaikuaapáko ha ñañeha'ãrã upéva jaiko, oĩko la jaiko hag̃ua, oĩ voi la tape, oĩ la condición ha upégui ndajajeíri'arã, jaikuaapa ñande ndajajei chugui. Oĩ ohejáva imemby oho ofarrea. Ha ndaja'éiko la ohóramo omba'apo ajéva. Algúnoko oho omba'apo anga ha oheja la imemby ha upéva upe aja oñohẽ ijehe ytaku, ho'a tatápe. Hetaiténgo la condición, hetaiténgo la situación oĩ ojesucedéva. Péro upe rehe ha'e ñañeha'ãrã jaikove reheve, jaikove reheve hi'ã ñahendukamína, jaikove reheve hi'ã ñahendukamína, pórke upévango ojejapo ñahendumi. Aikove reve hi'ã revy'ami chendive, sapy'amínte jepe ndaikatúi ramo are. Ani amano rire nde reke ipepyhare, taikuépe ne ko'ẽ reimeségui chendive. Aikove reve hi'ã vevuimi che pojopy, che korasõ tahory tovy'a tahetia'e. Ani amano rire Pe che ári rejeity, reñohẽ nde resay ndaha'éi mba'evete. Aikove reve hi'ã umbyrýpe che renói, che apysápe tahemói ahendúvo ne ñe'ẽ. Ani amano rire mombyrýgui rejua'i, jechaukaségui rei rejúva che rechase. Aikove reve hi'ã che jopói yvotymi, peteĩ ha'eñomi avy'áta heseve. Ani amano rire yvotytýpe che moĩ, upéva vyrorei opáma che rekove. Aikove reve hi'ã che rehe reñembo'e, pytu'úpe taikove tovy'a che kuaaha. Ani amano rire Tupão remyenyhẽ, pa'i remoñembo'e opáma che vy'arã. Aikove reve hi'ã kerami pupe reju, mbaraka regueru javy'a oñondive. Ani amano rire aty guasu nemoirũ, yvy remosununu rembovy'a ambue. Aikove reve hi'ã ñe'ẽ poty mbykymíme, reg̃uahẽ che tapỹimíme che jopói hag̃ua pype. Ani amano rire che tyvýre remoĩ, ñe'ẽ jeguapa rei ndaha'éi mba'evete. Aikove reve hi'ã revy'ami che jave, ñamyeñói oñondive mborayhu mimbi sakã. Upe jepe tambota amo yvága rokẽ, topytu'u che rete yvyguýpe topyta. Péa ko purahéi ko, péa ko embopu ñande ko ipúa hína jahecha mba'éva hese. Hermanos de raza, marchemos unidos, hagamos, hagamos un himno de, un himno de, hekami ñande. Hagamos. Hagámonos dignos de aquellos varones que Hagámonos dignos de aquellos varones que todo lo dieron por nuestra heredad, he'ingo. Ha ápe ñande táva Kuruguatýgui osẽ akue ambue tapichakuéra ohóva o o omoĩ omoĩ cuerpo presente-pe la oñe ñasẽ hag̃ua la España España poguýgui, umi español, porque ha'ekuéra araka'e yma ou la ojagarra la la yvy ha imba'ekuérarã, ha la ojejapóva guive ápe ojerahakã España-pe, ojerahaka la oguerekóva guive, upéicha rupíngo ojerahaka la oro ha ojerahaka la ojeproducía ka'a, ka'a ojerahaka chupekuéra avei. Ha ambue tetã avei okaru ñanderehe che. Okaru porque Argentina iviejasaarã ha rehokue epaga peaje pe y. Ha la y ndaha'éi mba'ekue mba'e upévango Tupã oheja va'ekue entérope g̃uarã. Ha'e ñakomentavéta jahávo hína la ñande sy rehegua. Ndaha'éiko ñande sy, ñande sy, ñande sýnte ñamomba'e'arã. Ñamomba'e'arã avei pe ñande, ñande familia sy. Upéva, upéva ñane rembireko. O sea, ñanendiéngo upéva kuri jajekupyty ha mborayhu pa'ũme ou peteĩ, peteĩ mitã. Ha ha'e la isy. Ha upéva ñamomba'e va'erã pe ñande ra'ýpe omoheñói haguére ha oñangareko haguére. Ha oĩ heta tapicha nomomba'éi avei la la imemby, o sea la ita'ýra sýpe. Hetángo la apañuãi oĩcha. Ha la ñe'ẽ ñe'ẽmente nañamyatyrõmo'ãi, péro ja'énte arã niko, ikatúngo oichahái alguno ojagarra aja nde ojagarra ha cierto la je'éva péicha arãngo upéva. Ha ñasẽ va'ekue avei la España, España poguýgui ha capitán Mauricio José Troche. 14 de mayo, este día mboy el 13, ko'ẽramo el 14 ha el 15, 14 ka'aru pytũ oiko la preparación, bueno aréma oĩ ko la preparación je, ha 14 ka'aru pytũ ojepreparavéntema ha capitán Mauricio José Troche Ha 34 iñangirũnguéra kuruguateño oĩ de guardia la español-re. Ha'e la omandapáva hína la ñane retãre upérõ, la gobernador. Velasco ha upévape la ojepe'a. Ha he'íva peteĩ ñane angirũ ojapo hikuái la golpe del estado, o sea, oapresa hikuái la Velasco, la gobernador-pe, ha oñemoĩ criollo he'i, oñemoĩ la mávapa la omohenondéta ko'ág̃a la ñane retã, la gobernador. Ha oñemoĩ mbohapy voi, mbohapy tapicha. Ha upévarengo hi'ãrã avei ñamomba'eguasu upévape, pues lo mitã ndikatuvéi osẽ la povy ajeno va'ekue. Ha'ekuéra ojapo ojapose, ha entonces umía ojapo va'ekue péa, el 14 y 15 de mayo. Upévare la ojeromandu'a la independencia del Paraguay, 14 y 15 de mayo de 1811. Ñahendumi purahéi mba'e oñe'ẽ péare. Hermanos de raza, marchemos unidos, sellemos un pacto de unión nacional, para que esta tierra libre e independiente un feliz destino pueda conquistar. Dejemos de lado rencillas caseras, que nos ilumine nuestra tricolor, así nuestros hijos vivirán mañana en tierra bendita de paz y de amor. Hagámonos dignos de aquellos varones que todo lo dieron por nuestra heredad. José de Antequera, Rodríguez de Francia, don Carlos Antonio y el gran mariscal. Paraguayos todos de adentro y de afuera, que el olvido apague si existe rencor, y ya nadie piense en una venganza, sino en la bonanza que trae el perdón. Borremos del mapa el odio y la intriga, toda indiferencia y desigualdad. Conjuguen pasado viejas desventuras y en tiempo presente nuestra libertad. Hagámonos dignos de aquellos varones que todo lo dieron por nuestra heredad. José de Antequera, Rodríguez de Francia, don Carlos Antonio y el gran mariscal. José de Antequera, Rodríguez de Francia, don Carlos Antonio y el gran mariscal. Ko'ã tapichakuéra réra, ko'ã la purahéipe omoĩ hikuái la cada uno itiémpope raka'e oĩ la omohenonde la ñane retã. José de Antequera, Rodríguez, don mba'éiko héra? José Gaspar Rodríguez Francia heta tiempo oiko avei, heta tiempo oiko la tendotáramo. Ha cada uno ojapo la ikatúva la omombarete hag̃ua la ñane retã. Upéi ou, upéi ou don Carlos Antonio López, pe Gaspar Rodríguez de Francia rire ou don Carlos Antonio López, ha'e ojapo avei la ikatumía. Ha, ha, Profesor, oĩ ñane rendúiva, profesor, ñane rendu hína. Oguerahaka peteĩ audio ahí ha ñahendúna, profesor. Ñahendúiva. Se desprende del oriente ese sol majestuoso, Ha'ete ararapópe osoróva kuarahy, y lo baña con sus rayos a los mares victoriosos, Ñande sy katu pekuévo omombáy ko'ã imemby. Caballero y Turbeyegro son los próceres de mayo. Ñande Ru hína ko'ãva Paraguay ypykuete. Son los magnos bienhechores. Don Bernardo de Velasco apyka mombohare. Tres centurias nuestra patria bajo un yugo se oprimía. Pytũnguýpe ramoguáicha mba'eve ndajahechái. Pero un mayo memorable este régimen sombría. Ahendu la santa estrella ohupivéva Paraguay. Y al tomar sus decisiones nuestros grandes bienhechores, Ojoa'íma Sapukáipe libertad ojerure, expulsando de su trono a feudales opresores, ñande árigui pe'ávo kumba'e pohyiete. Es por eso que la patria rememora su pasado. Hetaite rory riréma horyve ñane retã, recordando a los prohombres paladines laureados, ogueruva'ekue ñandéve hepyetéva libertad. Bienvenida fecha santa, testifica el sol de mayo. De león iñangekóima opu'ã ojetepyso. Y rugiente bajo el gorro grita al pueblo paraguayo. Iporãma he'ikuévo ku cadena omondoho. Paraguayos ensalcemos este sacro aniversario. Pejupa jarohoryvo ko tetã ñanemba'e. Llevarán también los cierzos nuestro grito libertario. Jahupívo ru'ãre tricolor ñamboveve. Salve patria, madre amada, reverente te saludo. Aipe'áta che sombrero ha yvysúre asapukái. Y abrazando los destellos del león de nuestro escudo, añesũvo ha'emíta viva el nuevo Paraguay. Ha péicha la purahéi ojejapo ha ojerohory hag̃ua la ñane retã Paraguáipe. Ymaite guive. Borremos upe música upe mboyve ñambopu va'ekue ambopumi jey. Ñakomentami hag̃ua mba'épa la he'íva. Porque lo mitãko ohendúnte la purahéi ha no nointerpretái. Upéva, mbopumi. Hermanos de raza, marchemos unidos, sellemos un pacto de unión nacional, para que esta tierra libre e independiente un feliz destino pueda conquistar. Dejemos de lado rencillas caseras, que nos ilumine nuestra tricolor, así nuestros hijos vivirán mañana en tierra bendita de paz y de amor. Allá, pehendúva la he'íva, hagamos un pacto de unión nacional, he'i. Dejemos de lado rencillas caseras, he'i. Péa, pe apañuãi ñande pa'ũme, upéa jaheja. Dejemos de lado, upéa ñamboyke he'i hína. Ha dejemos de lado que nos ilumine nuestra tricolor. El odio, que sea el perdón, ñañoperdonarã entre paraguayos. Mba'éicha piko la jaikóta apañuãime, upéango la naiporãiva. Entonces upéva ko purahéipe ojejerure. Ha mba'e ñapensa porãramo mavavetépe oiko nda'ijepovéi la apañuãi. La ñorairõ. Ha ni ñande la ñane retã Paraguái ndaipóri otro tetã la ko América-pe la ñane retã Paraguái rembihasáre. Mbohapy tetã ndive oñorairõ pe 6 años, 5 años he'i. Ha upépe mba'éicha ñandepu'akáta la entre Brasil, Argentina ha Uruguay. Ha'ekuéra los tres ou ñande ári. Ha jepémo ñande la raza guaraní ikatupyry hína. Ha Marica López-pe noñentregái aja ñande. Ha upéicha rupi la opyta jey la ñande yvy, la oiko la Paraguay o si no ojerrepartipa mo'ã hese hikuái. Oipe'a hikuái uno, unos cuantos, unas hectáreas. Pero upe rire ou jey otro apañuãi Bolivia ndima. Oho jey lo mitã oñorairõ pe añamemby karia'ýicha. Porque la raza guaraní ko ikatupyry ñandéko na na ñande ndaha'éi la bicho manso, la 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 paraguayo, la raza guaraní ndaha'éi la heraha ne renonderã. Reñemongetárõ hendive ohóta nendive, pero la mbaretépe nderahamo'ãi ha entonces la imba'éva ipe'áta chugui oñorairõta he'i he'íva ko che angirũ Nicolás que nera'ỹi ho'áve. Ha upéicha va'ekue. Ha ndikatúi ñañakãrapu'ã. Upe rire ou peteĩ tendota aja. Upéi lo mitã oikóma apañuãi pe guerra del Chaco opa rire oiko apañuãi ñandekuéra pa'ũme. No porque liberal, no porque colorado, no porque febrerista, no porque ambue. Ha la gusto ñame'ẽmba, ome'ẽmbáva enterovépe ndaipóri. Entonces, upéicha ohasa la ñane retã Paraguái oho la tiempo hína. Ou Alfredo Stroessner, 36 años he'i, hetaiteípe ojuka, he'i hikuái lo mitã. Pero oiméarango upéicha, ndahetái la oikuaa he'ínte lo mitã, odeconfia ha pe amóa, porque, eh? Ha, Intendente? Ah, bueno, oĩma. Ha upéva, upéva rire ou Alfredo Stroessner ha hetaitei mba'e ojapo tetãme g̃uarã. Itaipu, péva ko mba'erendy jarekóva upéva Alfredo Stroessner ojapo va'ekue. Ojejapo vai, ojejapo ndojejapo porãi, japerde pero jaguereko. Jasy retã upéichante avei, hetaiterei, peme'ẽnte upéva jareko hetaiterei mba'e. Ha Kuruguaty, la iluminación, la iporã la upe rire, mba'éichapa. Ñahendúna, che Kuruguaty ñahendu che. Eh? A Kuruguaty. Ah, a Kuruguaty, algo Porfirio Urbieta Olmedo rembiapokue aja. Ñahendumi. Péina amondo ko che purahéi aipota maymáva pehendumi. Péina amondo ko che purahéi aipota maymáva pehendumi. Uruguatygua peiméva entero, peẽme amondo ko che maitei. Ndaikatu rupi oiko tesarái pe mombyry opytáva pueblo guarani. Ciudad de Asunción-gui mombyry va'ekue ko'ág̃a g̃uarã ro'ág̃uima opyta. Ciudad de Asunción-gui mombyry va'ekue ko'ág̃a g̃uarã ro'ág̃uima opyta. Jareko rupi tape iporãva, mombyry mbyry pya'ete jaha. Yvytu kangy ñañakuã'i torýpe Kuruguatygua jahecha hag̃ua. Kuruguaty pueblo cuna de un héroe ku Capitán Trocho nace hague. Kuruguaty pueblo cuna de un héroe ku Capitán Trocho nace hague. Pévare ko'ág̃a ko purahéipe yvytu pepóre amboveve. Toikuaa oĩva ko ñane retãme Don Mauricio Trocho nace hague. 14 de mayo, día de la independencia, 15 San Isidro oĩ ko vy'a. 14 de mayo, día de la independencia, 15 San Isidro oĩ ko vy'a. Oñu'ã torýpe umíva umi ára, desfile de gala estudiante ta. Tercera división de caballería Kuruguaty pueblo ombojegua. Ha peichaite 14 de mayo, día de la independencia, 15 de mayo de San Isidro, allá, 15 de mayo, día de San Isidro Labrador de los Reyes Católicos de Kurukaty. Mboy áñoma la Kurukaty oguereko hína, ocumplíta 307 años. Are guaréma hína, vea. Oĩ, ñaĩméma ko al aire, buen día, mba'éichapa. Buen día, che angirũ, mba'e el aporte, ¿cómo estás? Mba'eteko piko, máiko la Saludos para vos y para tu audiencia. Mávapa la che renóiva. Walter Ramírez, intendente municipal de Curuguaty, mi querido profesor. Oĩta Walter, che gusta. Che gusta, amigo. Estamos festejando un aniversario más la independencia. Y vos como autoridad, amigo, tenés una gran responsabilidad de organizar todo lo que se tiene que hacer en homenaje. Ha ndaha'éi voi upe año, sino jahekava'erã pe jekupyty, Walter. Jaheka jekupyty. Naiporãi la apañuãi, nereme'ẽmo'ãi gusto nde ha che ni avave. Péro jaheka'arã, jaheka'arã la jekupyty. Ha ñañeha'ã jaguerohory la ñane independencia, ñane San Isidro ára ha ñande sy ára ojojapágui hína. Entonces, Walter, ohendúta ha emombe'úta ñande mba'eichaitépa la organización hína. Está la jafestehára, mi profe, la independencia de nuestro país, santo patrono, y tenemos los 307 años de nuestra querida ciudad también, profesor. Upeichaite hína. Nada más y nada menos 307 años, y yo creo que Curuguaty, hoy verle cómo está, está muy lindo. Nosotros de la municipalidad vamos a tratar de hacerle, rendirle el mejor homenaje posible a nuestra ciudad, al santo patrono, y a las madres también, profesor. En ese marco ya veníamos haciendo una serie de actividades, comenzamos con lo que es el novenario en la iglesia, después tenemos justamente la maratón de atletismo y de ciclismo también. Hoy tenemos a partir de las 6 de la tarde la retreta militar ahí en donde va a ser, al costado de la Plaza 34 Curuguateño, donde va a ser el desfile. También vamos a tener una reseña histórica y una invitación especial para los jóvenes, ¿verdad? Tenemos hoy la oportunidad con el general Olmedo, yo creo que uno de los más grandes historiadores que tenemos en nuestro país, y nos va a contar parte de nuestra historia, y lo que más da gusto, profe, es que nos cuenta hasta los pormenores de esa historia, una persona, una eminencia que tenemos aquí en nuestra ciudad hoy, y me invito a los jóvenes justamente para acompañar esa reseña y saber un poco más de nuestra historia de Curuguaty, porque mañana tenemos a partir de las 7 de la mañana el acto cultural en la Plaza 34 Curuguateño, a las 8 el desfile cívico militar estudiantil, después al mediodía el asado a la estaca tradicional de la iglesia, y a la noche ya llega el festival homenaje al Día de las Madres, profe. Ay, qué lindo, che. Lo que no, lo que tengo que anotar es, Walter, qué hora y cuándo es el mensaje de la reseña histórica. ¿Quién, y quién es el que lo va a, quién es lo que lo va a hacer eso y dónde? Es un mini, Walter. Sí, va a ser al costado de la Plaza 34 Curuguateño, donde va a ser el desfile mismo, donde va a estar el palco oficial, donde están las graderías. Ahí mismo va a ser la retreta militar y yo la reseña histórica que va a estar a cargo del general Olmedo. ¿Cuándo va a ser eso? Hola. Hola, sí, ¿cuándo va a ser eso? ¿Eh? Araka'éta hína, ko'ẽrõ piko. Coste día, profe, coste día. ¿A la hora? ¿Hoy? Las 6 de la tarde. Hoy a las 18 horas. Hoy 18 horas, entonces va, esto va a estar preparado frente al monumento del Capitán Troche o ahí en el... No, va a ser ahí, ahí donde exactamente donde va a ser el desfile. La, ah, sobre eso, en el palco de donde va a ser el desfile. Quiere decir que hoy podemos ocupar las butacas de la gradería y escuchar un poco la reseña histórica. El general Olmedo es el que va a realizar esa... Sí. Él está como nuestro orador, justamente. Va a estar como orador. Qué lindo, che. Péa iporã porque ahora lo que nos resta es, Walter, buscar un poco, buscar el pacto de unión entre paraguayos y, si, lo más importante, entre curuguateños. Ndikatúi jaiko apajuáime, ndikatúi ñorairõme, ndikatúi. Tenemos que buscar el punto coincidente. Dejemos el odio y la intriga y bueno, ha péa la jajapova'erã. Eso es. Y vos como papá, papá, vos estás por tu juventud, te tenés una gran responsabilidad de buscar la armonía entre todos los curuguateños. Totalmente de acuerdo, yo, totalmente de acuerdo. Sí, porque no podemos estar con orgullo y con soberbia. La humildad es el que da el valor a las personas. Tenemos que ser humildes. Totalmente de acuerdo. Y eso tenemos que buscar ya. Pero no entendía, peña entendés, Walter. Vos no sos una persona improvisada. Y el cargo que tenés es muy importante, es muy grande. Entonces, ojalá, vamos a escucharle. Yo me anoto para estar presente hoy a las 18 horas, entonces, en el escenario del desfile para escuchar al orador. General Olmedo es el general. Sí, el general Olmedo. Bueno, historiador responsable del ejército, una gran persona, yo creo que es una eminencia que tenemos. Qué suerte, qué suerte. Esa es, hay que aprovechar totalmente de todos los conocimientos que tenga este señor, este brillante señor y que tiene mucho conocimiento de nuestra historia. Y bueno, totalmente, a toda la ciudadanía. Están invitados todos los que escuchan. Entonces ya japaite, ya pisa camise, con toda la humildad, con todo el respeto y con mucho interés vamos a escuchar al orador general Olmedo esta, hoy como una, este es uno de los más importantes actos que vamos a tener entonces. Ha upéi la ñane homenaje a la madre, upéva el domingo, mañana. Sí, el domingo el homenaje del festival El Día de las Madres a la noche en la Plaza 34 de Curuguaty también. Hetaiteíta la música kuéra oĩ. Esa es la expectativa, bro, esa es la expectativa. Sí, y bueno. Esa es la expectativa. Yo creo que sí, estamos en condiciones, Walter, de participar masivamente en los actos. Ndaikuaái pyharépa heta lo mitad de fiesta, mba'éiko héra? Pe corrida de Torinhápe, ehóra'e nde? Sí. ¿Estuviste ahí? Ah, estuve, a primera hora estuve ahí un rato. Oĩ porã, Estuvimos acompañando todo. Yo creo que hay un entusiasmo, se nota un entusiasmo en la gente y agradecemos también eso. Yo estuve acompañando siempre, estuve en la última práctica general para el desfile. Y impresionante, impresionante la cantidad de gente, ya parecía un desfile, porque ya parecía un desfile, y eso es importante también, nos pone muy feliz. Y yo creo que esta vez el tiempo también nos va a ayudar, va a ser una gran fiesta y vamos a rendirle un homenaje digno, yo creo que a nuestra patria, a nuestra ciudad, a nuestros santos y a las madres. Sí, señor, el privilegio que tiene Curuguaty de ser el capitán Troche, oriundo de esta ciudad, de aquel entonces, de aquel pueblo, y sus 34 curuguateños quienes tuvieron uno de los de la participación más heroica para la caída del gobernador Velasco, el capitán Troche. Y vos que sos oriundo, origen, tu origen es de ganadero. Juan emoñarõmi la toro bañaga. De payaso, mira la que tú pues. Umíako ikatu oĩnte la humildad ejeity korápe guátepe añete upéi eparticipa umi concurso ojapo jepi umi payasokuéra. Pe oipe'a ikasõ ha oñapytĩmba ojuhe hikuái, upéi opoi la tórogui ha ejecha nde. Eso es para alegría y la confraternidad entre todos los curuguateños. Muy importante. Algo más que quiera, que quiera agregar en esta entrevista, muy, muy orgullosos estamos nosotros y muy privilegiados somos que en esta pequeña programación que hacemos los sábados y que es para escuchar la música paraguaya, el chamamé que también es de origen guaraní, ha la ñañandumia, el respeto a nuestras madres, el respeto a nuestras señoras, a la mamá de nuestros hijos. Mira la comentario y ya pues, Walter. Totalmente, profe. Reiterarle una vez más la invitación a la ciudadanía a participar de toda esta serie de espectáculos que venimos organizando y que participen, ¿verdad? Y una vez más agradecerte, profe, agradecerte por el espacio, porque gracias a este espacio también podemos llegar al hogar de miles de curuguateños. Que reiterarles la invitación para que participen, ¿verdad? Muy bien, muchas gracias. Una sugerencia última, Walter. Sí. Otras ciudades organizan y escriben, mandan a hacer tarjeta con la programación y se reparte eso. Entonces, porque, entonces las palabras llevan el viento, pues. Entonces, vaya y vaya con la tarjeta, a tal hora y tal cosa, a tal hora y tal cosa. Pues, es importante para la próxima, ahora ya es tarde. O Sí, hay, lo vamos a hacer. hay, Vamos a tomar sobre eso. ¿Hay alguna tarjeta hecha o no? ¿No hay? Sí, varios boletines con los programas también. Eso. Y bueno, listo, Walter. Fuerza, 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 fuerza. Y Gracias, un gran abrazo. Tenés que trabajar, que Dios te dé salud y no para que pueda cumplir con todo. Sí, señor. Bueno, Vamos a un tratar de seguir abrazo y un trabajando en respeto a esta todos los que nos escuchan. Muchas gracias, Walter. El señor intendente de Curuguaty, joven, joven trabajador, entonces es un gran compromiso. Tenemos que acompañarlo. Ja, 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 no, na entero piko me da gusto. No me vamos, ay, lo mitad de ya hoy no me gusto, viva la intendente me. Entonces, upéa, pero que esté organizando honestamente las actividades, el trabajo, el bienestar para todos, el arreglo de los caminos y el control de la seguridad, vean, muy importantes para que trabajemos con mucha tranquilidad. Tuicha mba'e hína. Ha jarrespetar ñande sy, ñande rúpe, umi mba'e guasu. Y bueno, ñambopuéva ñande la purahéi che compañero. Oĩ he'i tekove porã rekávo piko oĩ. Teko porãve rekávo oĩ peteĩ purahéi. Ha péa ko cierto, cierto voi porque heta anga ohóva ñane retã mombyrýgui. Ha oheja la ñane retã, oheja la ifamilia, oheja la isy, ha teko porãve rekávo. Ha upéva pa'óipi algunope osẽ porã ha ótrope osẽ vai. Ñahendumína. Oho jetetã ambuépe jeiko porãve rekávo, pyharevete ohasávo noñe'ẽimi pahaite. Aipojopývo ichupe tesay okukúi heságui ha oje'óivo che rendágui ho'a pytũ che rehe. Ore mitãmi guive rokakuaa ojoypyetépe vy'a saraki pukápe pynandimírõ jepe. Ramoiténte upe hague naimo'ãi che mandu'ávo aipo ha'e ore rejávo ha ohóvo mombyryete. Jeiko porãve rekávo Paraguáipe ndaikatúigui osẽva guive cuartelgui mitã katupyryeta tetã ambuére ohopa ko'ẽvere ijetu'úgui ha itúva pópe ohechágui kéra yvoty ipirupa. Mayma ikakuairũngue chupe rohechaga'úva ha hese roporandúva vokói py'ỹinte ojupe. Ndoroikuaái mavave mba'épa oiko hekovégui, mamópa tekotevẽgui oho ha opyta ha'e. Hepypa opaite mba'e ha ipohyive jahavére, ñamba'apóva kokuérepe nahembyvéi mba'eve. Kuéraigui asẽta che ave aha rei pe yvytúre, ko'ápe mbeguekatúpe che opívota katuete. Jaiko porãve rekávo Paraguáipe ndaikatúigui osẽva guive cuartel-gui mitã katupyryeta tetã ambuére ohopa ko'ẽvere ijetufúgui ha itúva pópe ohechágui kéra yvoty ipirupa. Tendota ha mburuvicha ndoikuaaséi mboriahúgui hyg̃uatã guive ha'ekuéra tokapupa tetãygua. Ikatúva jaguata jahapa ñembyasypópe, mba'éiko amoña ipoguýpe japytáta jaipota. Jahayhu ñane retã, ñande sy ha ñande rúpe, ku heta jepy'apýpe imitã omongakuaa. Upéima opyta hag̃ua tuja g̃uaig̃ui tavapýpe, hasykuéi tapereguýpe oha'arõ oimano. Jaiko porãve rekávo Paraguáipe ndaikatúigui osẽva guive cuartel-gui mitã katupyryeta tetã ambuére ohopa ko'ẽvere ijetupúgui ha itúva pópe ohechágui kéra yvoty ipirupa. Es la realidad de nuestra tierra guaraní, de nuestro país Paraguay. Muchos, muchos jóvenes se fueron a otros países a buscar mejor vida. Ha ohejapa isy, itúa ha iñangirũnguéra entero. Y esa confraternidad, ese arreglo tenemos que buscar nosotros entre paraguayos. Ñande ñamonguera arã, péva peteĩ mba'asy hína. He'i pépe tendota ha mburuvicha ndoikuaaséi mavavégui he'i, mboriahúgui he'i. Tenemos que darle la ayuda y este, con razón explicarle a los ciudadanos que debe haber armonía, debe haber este, confraternidad y trabajar juntos para enriquecer. Natekotevẽi jaha la mombyry eterei. Ha oho va'ekue pues ndaipóri lo mitã no, no, nadie, nadie, nadie se preocupa. Por el contrario, ovy'a lo mitã la ohóta, oiméta lo mitã okonsegi pasajerã opuru plata, oho España-pe. Y lo que queda, lo que queda ápe, la opyta pe hapykuerépe ko perjuicio tuichapa jepe, isy, itúva opytapa hag̃ua ha'eño. Ha upéva ko lo mitã nopensái. Ha upéicha va'ekue, ha mavave nopensái, noimportái voi chupekuéra hína la ovy'a ha la ohóta mba'e ijapóta, jaha mante. Upéva ñande ñapensa va'erã de que no, no hace falta que no vayemos. Ápe jajeporekárõ jaiko porãitereítante avei. Tuichaiterei la diferencia la yma guarégui, yma che tiempo che mitã'írõ guare, yma la ao remendado ojerekóakue, oñerremendakue pe ñande, ñande rodilla-pe, ñande viro'ópe, ha ko'ág̃a nahániri, ao de marcapángo ojerereko. Ha yma la farra sábado pyharénte va'ekue, ha ko'ág̃a katu los siete días de la semana. Fárrape jahapa. Ha entonces umíva ñamonguerarã, ñaipohãno'arã, ha oñondivepa-mante ñaipohãnóta. Porque la ñane juventud-kuéra ohopaite ambue otyláo. Ipahápe ja ha'ekuérantema la omanda nopenavéima la isy ni la itúare ni la la ni la tendotáre ajépa nde. Ndaipu'aka ndovaléi la ani péicha. No. Entonces péva peteĩ realidad ñaipohãno'arã. Ñande, ha ñande mante, entre ñande mante ñaipohãno'arã péva pe pe mba'e vai oĩva hína. Mba'e vai péva pe ndajajekupytýi ha jajekupyty'arã ha ñamba'apo'arã. Ñahendumi péva peteĩ homenaje a todas las madres, la sykuéra ngango oje oguereko mba'embyasy tuicha la imemby ohótare. Avío, avío del alma. Upéicha héra peteĩ chámame. Vamos a hacer escuchar. Avío del alma. Upéva avei la provincia, la provincia de Corrientes, de Formosa, del Chaco, de Misiones, es tan igual que el Paraguay. Ha'ekuéra avei ohopa Buenos Aires-pe, ohopa ambue tetãre, España-pe avei. Ha péva pe avío del alma, la, el, el mensaje que da una, una madre que le está preparando al hijo el avío. Ñahendu. Está por venir. Va a cambiar el tiempo, nos dijo la abuela, porque han florecido los tupichatá. Va a cambiar, no ven que las hormigas vuelan y el viento está dulce de niño Yupá. Va a cambiar el norte, está sacando agua y ya van 3 días que soplando está. Cielo de ovejitas después de un sol de agua, cuando entre la luna el tiempo se vendrá. Ese era el lenguaje sabio de la abuela que se hizo en la escuela de un pueblo arandú. Va a cambiar es cosa de tener paciencia, esa vieja ciencia de los poriajú. Va a cambiar es cosa de tener paciencia, esa vieja ciencia de los poriajú. Va a cambiar el tiempo. Me acuerdo, decía la abuela, esa tarde que mamá lloró preparando el bolso, puesto que partía rumbo a Buenos Aires, mi hermano mayor. Aquí está su ropa y aquí está su avío. Le hice una gallina, matambre y chipá. Van unas naranjas y unos pastelitos. Y aunque el viaje es largo, pienso ha de alcanzar. No olvide su abrigo que es de lana cruda y lleve el ponchillo que usó su papá. Y entonces la abuela, como quien ayuda, tragándose un llanto, volvió a sentenciar. Vaya con cuidado, sea manso y prudente, que Dios y la Virgen le han de acompañar. Para los peligros sepa ser creyente, Santa Catalina no le va a fallar. Y en los temporales de la vida tenga presente a su madre que lo supo alzar cuando usted era chico contra la tormenta, venciendo al mal tiempo con solo rezar. Sepa que en su alma lleva usted otro avío, que es como una herencia de amor familiar. Se lo dio su gente, su pago querido, y en su sangre joven se ha de retornar. Le hablo de esas ganas de brindarse a todos, del corazón grande, valiente y capaz de jugarse entero y encontrar el modo de salir a flote en la adversidad. Le hablo de esa mano tendida y abierta, con el gesto antiguo de la caridad, mano de chamigo que se da sin vuelta, del que abre la puerta y ofrece su pan. Avío del alma, hecho de franqueza, sencillez, respeto, hombría y lealtad. Ya ve, siendo pobre lleva una riqueza. Recuerde, se aumenta compartiéndola. Y oiga bien, un día, cuando cambie el tiempo, si este avío le dura dentro de su ser, usted o sus hijos, o acaso sus nietos, por Dios y la patria tendrán que volver. Sepa que yo al irme a la tierra sin males, dejaré mis huesos y mi corazón abonando el suelo del que hoy usted sale y para el que quise siempre lo mejor. Ese era el lenguaje sabio de la abuela que se hizo en la escuela de un pueblo arandú. Va a cambiar es cosa de tener paciencia, esa vieja ciencia de los poriajú. Va a cambiar es cosa de tener paciencia, esa vieja ciencia de los poriajú. Hermoso, hermoso mensaje a través de la música de un conjunto llamado Ymaguare. Julio Cáceres es el director, cantante. Y péa ko omombe'úva ñande chavaiténte avei, ñande ojehúvante avei. Ha oho ha oprepara chupe la ijaviorã la oho hag̃ua la ohóta Buenos Aires-pe he'i. Ha entonces oprepara chupe gallina, matambre, chipa, naranja y pastelito. Y la recomendación de la abuela, sea manso y prudente, he'i. Péa reikokuaarã he'ise hína. Y en, en la adversidad tenga obediencia, tenga ese respeto a Tupã. No, no, se, no se olvide y que su madre esté con, alzando usted en brazo, en el mal tiempo su, supo este, agradecer y hacer pasar pe tormenta nog̃uahẽi hína. La kuñakarai imemby ohupi ha ohovasa. Ombohovasa kurusu ha pe tormenta nog̃uahẽi. Eso es lo que ocurrió y lo que ocurre. Y aquí en el Paraguay también. Pero tenemos que corregir. Tenemos que corregir esto, pero para eso debemos buscar la armonía, la confraternidad, la honestidad, la humildad entre todos. Esta programación lo estamos haciendo nosotros con mucha, con mucha, con mucho interés, con mucho, con mucha humildad también. Ikatu rojavy hína, Abel bendita ndi rojokupyty ha rojapo péva ko tembiapo. Porque es necesario que busquemos la confraternidad y la armonía, el respeto entre todos los habitantes de esta tierra. Jahayhu va'erã ñande, ñande táva Kuruguaty ha jahayhu va'erã ñane retã Paraguay. Ha ñahendumína Salud che Kuruguaty. Pévago peteĩ purahéi ojejapo va'ekue ha omombe'u avei ñahendumi. Hasýpe aju jey Kuruguaty ne renda, ko año pyahu og̃uahẽre aru ne remaitei. Ha ikatúrõ aike chemi sapy'a nde yvotytýpe, tahenukárõ petýpe che purahéi mbykymi. Che ahoa penderehe, ohecháva opa che képe, ajúrõ pende apytépe aguapy jaterere. Presidenta rapekue, ipuentepáma ko'ág̃a, mbatay ári ohasáma, mba'yrukuéra oveve. Mamo piko oimemba umi yva ka'aguy, hovyũva ka'aty ahecha va'ekue yma, ome'ẽ va'ekue Tupã, marã piko pehapy, peheja rangue hoky mitã kuérape guarã. Tupãnteko aipota oñatende che rehe, pukumie taikove ndome'ẽ chéve po'a. Ajumi jey hag̃ua Kuruguaty ne rendápe, San Isidro renondépe che maitei taheja. Ñame'ẽ ñane patrono San Isidro-pe, ni pe tormenta vaiete ko opárupi ohasa ha ápe nog̃uahẽi. Aréma che ajúgui ne'ĩra ou la tormenta tuicha la oitýva peteĩ barrio cinco o seis óga. Ndaha'éiko la ñande róga, che róga por lo menos ndaha'éi la oñatãitereíva, la oúva yvytu mba'etemi petéta. Pero ndoúi San Isidro oñangareko hese. Ha ja'evarã avei de que mamo piko oimemba umi yva ka'aguy he'i ha hovyũva ka'aty jaguereko va'ekue yma. Ko'ág̃a jaguereko gueteri Cerrito, amo che angirũ korapýpe oĩ upépe oĩ la hovyũva ka'aty. Ka'aty che angirũ. Upéva ha'e upépe ndojehapýi la ndojehapýi la ka'aty ni noñemoingéi la arado, la tractor, la oje oñehundipa hag̃ua. Ka'áre ñañangareko va'erã porque mba'ére chéko jatererevéta. Jaguereko hína ka'a porã che angirũ. Kuehénte ojejapo, oĩ ojapóva ñane angirũnguéra, ndaha'éiko upéva la reipo'óntema ha remoĩ nde ka'yguápe, si oguereko la iproceso la mba'épa mba'éichapa ojejapo va'erã. Ha tradicionalmente oñembojy ha upéva upe rire ja'úta hína chugui la ka'ay, la cocido, la terere. Ka'a, ka'a porã che angirũ, upéva jaguereko. Ha umi tapicha oúva mombyrýgui ajéva nde ko'ág̃a hasýpe ou jey are riréma tuicha, tuicha la oñekambia la ñane retã, ñande táva Kuruguaty. Opárupima oĩ la mba'yrukuéra oveve he'i. Ko'ág̃a ko ja ha ñañangareko va'erã ko arakuápe ajukuévo hína ahecha heta, heta kuatia, kuatia oñemombóva. Ndaijeprovechovéima omombónte lo mitã pe tape yképe. Hule, lata. Ha umíva reikuaa ma, ma, mávapa la ojapóva, ñande voi jajapo. Ndikatúi pe upéva ejarránte reko'aína emoĩ tĩ'úle ha emoĩ pe yty ñemombohápe. Ha pe latíta oĩ voi la, la titéro vai, upéva ñame'ẽ chupe. Umíva niko ndikatúi jajapo. Encarnación héra peteĩ táva oĩ amoite y rembe'ýpe ha upépe upépe nderetopamo'ãi peteĩ caramelo pirekue morotĩva pe tape ykére. Ha ma, ma, porque upépe ha'ekuéra voi, enterove ndaha'éi la mburuvichánte, ndaha'éi intendente, ni, ni concejal, ni gobernador, ni policía, he'íva nde, nde eréva nde jupe mba'e járrata péva. Porque la ñande táva iporãramo ko enterove jave, ñande róga ipotĩramo, ñande ja, ñande rehe oĩta mandu'a. Ha mandu'a porã ndaha'éi mandu'a vai. Ha, ha ndaiporimo'ãi ojeplageáva ñande. Natekotevẽi he'i nde alguno ere bombona péa ndéko ma he'i. Ha'e katu la ipochy. Jajapóna péa lo mitã. Ñamopotĩna la ñande táva, ñande róga. Ojejerure oĩ oñeforma grupo oñemopotĩ hag̃ua ñande korapy jerére. Umía naiporãi. Naiporãi la jaheja umía oiko. Ñande voi ñamopotĩva la ñande korapy. Porque upéicha rupi ou pe mba'asy vai ohasy ojuhu ave, y ono'õ, noñeñohẽi. Ha upéicha, ñande ñamyatyrõ a San Isidro ñanepytyvõta, ha Santa Catalina no te va a fallar, he'i he'i ymaguare, lo de ymaguare. Santa Catalina es el protector de los hombres. Ha ñahendúma. Ha ambue purahéi ñahendúta ñane chamamé ko ndikatúi, chamamé es patrimonio de la humanidad. Upéva, upéva upe, upéva upe mba'epu la UNESCO orreconoce, orreconoce como como patrimonio de la humanidad enterove mba'e hína péva, ñane mba'e avei la chamame. Retorno héra peteĩ purahéi, peteĩ chamame. Ñahendumína péva, ñanemandu'ami hag̃ua umi oho va'ekue corriente-pe ha ovy'a va'ekue la corriente-pe, umía imandu'áramo ovy'a jeýta ko'ág̃a. Porque amo ndatuichái la diferencia la ñane retã Paraguáigui. Ha'ekuéra he'i voi chipa, gallina, ñandumi. Este canto sentido que naciera por ti te ha de recordar del amor sin par que ayer te ofrecí. Ves a través del tiempo, yo nunca te olvidé y no has de negar que te supe amar cual nadie tal vez. No olvidarás, mujercita ideal, las horas que contigo pasé y has de saber que mi pasión perdurará en el corazón. El nido aquel de felicidad, llorándote solo y triste está. Retorna dulce y tierno bien, no me mates con tu desdén. Quiero que con mis trovas me sepas comprender que aunque lejos fui, latente viví de nuestro querer. Y hoy que con mi retorno traigo anhelos y fe de saber, mujer, que aquel nuestro ayer en ti no murió. No olvidarás, mujercita ideal, las horas que contigo pasé y has de saber que mi pasión perdurará en el corazón. El nido aquel de felicidad, llorándote solo y triste está. Retorna dulce y tierno bien, no me mates con tu desdén. Uno de los temas tradicionales, Retorno, de don Mario del Tránsito Cocomarola. Neporã che Paraguay lo mitã ha'ekuéra heta oĩ ojekehára tetã Paraguay, no, neporã che Paraguay, iporã ha la jekupyty jaheka va'erã. ha la este jopói ñame'ẽ'arã oñeme'ẽ voi ha ñame'ẽ'arã ojupe. Tesãi jaguerekóramo San Isidro ome'ẽ ñandéve tesãi. Tupãsy Ka'akupe ome'ẽ avei ñandéve tesãi. Ne porã che Paraguái. Upéicha héra peteĩ purahéi. Ñahendu Camilo mitãme. Oiménepa ko arapýpe ndéicha iporãva tetã ojeguapáva yvotýpe omimbi ha ojajaipa. Tovéna ku pyharérõ tajahecha pe jasy arapeguáramo guáicha omyasãirõ iñasãindy. Arapeguáramo guáicha omyasãirõ iñasãindy. Che Paraguái rasaharã ndaipóri chéne mamove Che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve káda ko'ẽ Che Paraguái rasaharã ndaipóri chéne mamove Che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve káda ko'ẽ. Pejúna mombyryguáva pehechami che retã, katuetei pejuhúne tory joayhu ha po'a. Ko'ápe jeko ymágui Ñandejára oiko guata ha ipyporépe oheja hetaite mba'e porã. Ha ipyporépe oheja hetaite mba'e porã Che Paraguái rasaharã ndaipóri chéne mamove Che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve káda ko'ẽ Che Paraguái rasaharã ndaipóri chéne mamove Che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve káda ko'ẽ. Iporã la ñane retã Paraguái, iporã, iporã, iporã niko ha ñande ha'ete ndajahayhúi aja, ñambyaise. Oime, oime voi peteĩ ñambyai voi katu. Mba'éicha héra ña, eh, urgente llamado oĩ ahí ñahendukána upéva ahí lo mitãme porque ñanenoikáne urgente ñanerenói hikuái ha he'i ñandéve mba'éichapa upéva ha'e Ani la jahapy, ani la ñamondoro, por el contrario, ñañotỹ va'erã. Ñañotỹ va'erã hi'upy, ñañotỹ va'erã yva, ha opa, opa mba'e ñande jaiporúva ñañotỹ va'erã ha ñañangareko va'erã. Ñañangareko va'erã la ñane rymbamimíre ha jaguereko va'erã hi'upyrã naiporãi ofaltávo ñane retã Paraguáipe, ñande ñaneresãiramo. Entonces ñahendumi urgente llamado. Korasõmíme ha che rehe topa jejahe. Urgente llamado hoy quiero enviarle a seres humanos. Ha'évo peẽme ñe'ẽ joparápe che rembipota. Que cuidar debemos nuestro medio ambiente muy contaminado. Jaikógui yvyra ka'aguy oĩháichamante jaitepa. Eran la reserva la inmensa selva y bosque frondoso. Ko'ãva guerúgui piro'y tesãi pytũhe hama. Somos inconscientes por echar los bosques, por quemar los campos. Viru jaipotágui marõ jajuhúva ñamondoropa. Ya sin equilibrio nuestra ecología se va a la deriva. Ñandete voi ñambyaipaitégui ñande jaikoha. Pues normalicemos ya ahora mismo la atmósfera nuestra. Pe yvyra jaitývo ñamoĩ jeýke hendaguepegua. No contaminemos el aire, las aguas ni a la madre tierra. Péichante jahárõ mba'épa ohasáne ñande ra'yre. Todos industriales controlar debieran desechos nocivos. Ha mba'yruguatápe ha tatĩnenguépe mba'asy ome'ẽ. Nación poderosa prueban explosiones de armas nucleares. Pe y ombyataígui mymba ypegua ote'õmbaite. Los aerosoles producen rotura a capa de ozono. Upéicha rupíma kuarahy ojopévo hakuhakuve. Químicos se ufanan, fabrican veneno de fatal poder. Umíva voínte mbyky omboguepávo ára rekove. Los fertilizantes como herbicida y así flagicida. Jaiporu vaígui ñambohasypáva oĩva guive. Viene la sequía, vendrán huracanes, el mar se calienta. Yvu hypapáva ka'aguy opágui yvy iperõmba. Control de equilibrio será lema y leyes de entes estatales. Upépe okueráne mba'asy ñañágui tetãkueraita. Seamos conscientes, basta de locura, no más destrucciones. Ko yvy anivéma oñembyaihágui ñambyaipave. Y ya arrepentidos de nuestra imprudencia luchemos unidos. Ñañomoirũmbárõ ñamoporãvéta kuarapy pave. Rohechaga'úgui che kuruguaty nde rehechahõva, Ijoha teikóva kunu'ũraity roheja guive. Ko che rekove la nde rehe'ỹ ñeimo'ã ikangýva, Márõ ikatu'ỹva ni che ñemíme ohupytyve. Che mandu'aite yma che mitãme che pyrũ haguére, Ka'aguy yvate ahami aheka eirasaite. Ahami aike umi naranjaty iñypytũháre, Hondita che kuáre che ñuhã recha asaje pyte. Aréma reiko valle ka'aty anga tesaráipe, Péva rety'ãime aipo'o yvoty ndéve amyapesã. Rasãve aipota oikomi nde réra okára potýpe, Ani ka'aguýpe tesarái pohéi ne año repyta. Aipotáinte che mbya che rupa iñe'ẽmeg̃uáme, Aiko reiko'o ñe'ẽ yvoty che puraheirã. Tupã ndeipota omyanyhẽte arandu che akãme, Ha enterovetépe ko che maitei ame'ẽ hag̃ua. Ñane maitei. Pero jajeruréta jey jey jajerure hína ko pyhare ko ka'aru a las 6 de la tarde. Oikóta hína pe este ñemongeta guasu ja'e chupe, ndaha'éi ñemongeta sino ñahendúta hína pe karai arandu oúramo omombe'u ñandéve la oiko va'ekue raka'e yma. Sobre los pormenores he'íngo iñe'ẽ ah, mba'éichapa ojehu raka'e la este ñande independencia oje ojejapo hag̃ua Paraguaýpe yma, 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 yma guaréina. A las seis de la tarde hína, pe Tulu, Tulu Cantina haguéngo, upépe ko'ág̃a oĩ pe pe gradería hína desfilerã, ha upépe oikóta hína la ñembyaty ha jajapysakami. General Olmedo es uno de los expositores seguramente que van a estar presentes. Vamos a saludar también a las señoras, a la ñande mercadera-kuéra niko ndovaléi jaheja tesaraipe ha'ekuéra ikatupyryháicha ko'ág̃a ogueru ja ñaikũmbymi'arã ha hi'upyrã ogueru ñandéve. Entonces maitei chupekuéra ña ta tohasa porã Tupã tome'ẽ chupekuéra tesãi ha tapiaite togueru ñandéve la hi'upy, hi'upyrã. Ñahendumi. Kóva ko purahéi ojededika hína a toda la sacrificada mercadera. Hendumína mitã champa imandu'a ñanderehe javy'aite niko. Peẽme haitéma apurahéi mitã mercadera-kuéra, aguerohorýgui rasaiterei pene rembiapo. Peẽko ha'e upe kane'õ oikuaa'ỹetéva, ro'y ha hakúrõ peko'ẽ mboyve pesẽva peho. Ha ciertoite ko la champa he'íva ore ko ko'ẽ mboyve ja ropu'ãma rohecha la ore tapyimi, ore familia-kuéra mimi, mba'éiko rojapóta, rohótama niko rojeheka, Pohýiko la vida, amigo, pero ja iporãmbapotaitéma ko hína, Ñandejára ha Tupãsy. Peẽko ha'e kuña paraguaya kuña añetetéva, Gallo sapukáinte peguerohorýva peko'ẽ mbota. Upéicha rupínte yvate opytáne umi pende réra, ha che purahéipe mercadera-kuéra che posaluda. Isekoitéiko ka'ay la nde carretilla. Eh, mba'éiko mitãchamái. Ha chami oagradesetereívo nde nde mante voívo la ne mandu'áta orehéta. Upéicha umínteko oĩ la ojekuaa, chami muchas gracias chamái, chamigo. Che ñe'ã hory ahechárõ hína pe mba'apohápe, tory ha vy'ápe oúva entéro ku perresivi. Upéicha rupi ndaipotái va'erã oiko tesaráipe, pene rembiapo mercadera-kuéra kuña guarani. Ha mba'éicha roikóta la tesaráipe amiguíjo la fécharõ oregueropurahéirõ, ndaikatumo'ãiko avave hesarái orehegui ha ore ko sacrificada hína amiguíjo. Avy'aite la penemandu'a haguére orerehe, peẽ mante voíko chapái la pejapótava. Mamína la ta'yrakuéra, la icompañero de músico-kuéra je'a. Muchas gracias, mi hijo. Ha ciertoitéko la he'íva ko kuñakarai, chamigo peẽ rupíko ore rojekuaa avei ha romba'apo rojesacrifica chamigo omongaru hag̃ua la familia-kuéra mimícha. Ovetã chamba chamigo, mami la ta'yrakuéra jaikuaapopáma, pejúkena que sea pohãrõ'ỹsãta peẽ peẽme águi chamigo. Ha ñamohembotaitéma hu'ãma ñane rembiapo ko ára kóvape. Entonces ñamomaiteíma mercadera-kuérape avei ha hesekuéra aéko, hesekuéra ae ja ñamoguahẽ ñande ko'ág̃a ore roikũmbýna peteĩ tortilla ogueru og̃uahẽ ore ore rendápe ave ndive ha mba'e ojapóta ha'ekuéra upéva peteĩ terererupa. Upéi ka'a porã che angirũ tererépe hendive ou vai ou vai peteĩ jopói. Ha he'i ha'ekuéra ro'y ha mby'áipe ha'ekuéra lo mímonte ou, ciertoite upéva. Ha mba'éichatamora'e enterove jajapo pévape tembiapo. Ña jajokupyty va'erã ha ña jaha hese ikatuháicha ha ikatuha peve. Ñamombe'u hína ko ára kóvape jarekóta hína a las seis de la tarde oikóta peteĩ peteĩ mandu'a oiko va'ekue raka'e yma la independencia. de la República del Paraguay. Mba'éichapa ha máva ha mávapa la oho raka'e. Jahamína jajapysaka ave. Che ha'ékuri intendente-pe che che anotántema che aháta upépe ajapysakamíne. Iporã péva. Iporã jaikuaa. Jaikuaána la mba'éichapa raka'e, mba'épa la oiko va'ekue raka'e ha mba'éicha rupípa. Ko'ág̃a la hembýva ñande jajekopyty ñamba'apo ha jaha hese. Ha ani ñane ani ñane envidioso he'i ha ani ñande soberbio. Oĩ umi plata heta umi aja isoberbioséma voi. Porque ha'ekuéra ipláta. La pláta ndajeerahái, no, upéva opytapa jey ko yvy apére. Yvy ndojeerahái avei. Lo mitã oho avei la yvy guýpe. Entonces, Abel ani, ndéiko aipota nde yvyrã. Ndaipotái. Ha reikotevẽ la yvýpe remba'apo hag̃ua, hi'upy reñotỹ hag̃ua hi'upyrã. Ha reñangareko hag̃ua ne mymbakuéra hi'upy hína, upearã. Ha ani la jaipota, jaipota seve ningo lo mitã, upéva naiporãi. Ha upéicha rupi oiko la ñekarãi ha oiko la apajuãi he'i lo mitã. Ha iporã, ko og̃uahẽtama hu'ãme la ñane rembiapo, ñamomaitei va'erã ñande sykuérape, ñañangarekóke hesekuéra tapiaite, ha umi ohóma va'ekue, ore sy ohóma va'ekue rojeruréta Tupã ha isýpe taimandu'ami orerehe, tome'ẽ ore tesãi, tesãi térã ñaikotevẽva, ha upéva la jajapo va'erã. Ja jaiko hag̃ua jekupytýpe ha jaguerovy'a. Kilómetro 11 héra peteĩ chamame, ha'e himno, el himno de Corrientes-pe voi ojekuaa. Es patrimonio de la humanidad. Ha ñahendumína péva, kilómetro 11. Nde rendápe aju jevy de nuevo a implorar tu amor Solo hay tristeza y dolor al hallarme mombyry La culpa mante areko de los tiempos que he sufrido Por eso que ahora he venido a kangyete aiko Aníke nde resarái que un día este cantor te ha dicho llena de amor nde rehe ndavy'ái Che ndaikuaái angaite si existe en tu pensamiento aquel puro sentimiento rerekova'ekue che rehe. Ani nde pochy, anga chendivéi, desengañoite mante areko, achakatavy anga aikuaaha nde rehe kuña che péicha aiko. Ñame'ẽ ñande aguyje Radio Popular myendondeharakuérape, ha'ekuéra rupive. Péako heta tiempo péa lo mitã olucha oñekonsegi hag̃ua péa ko puhoe, ajépa? Radio Popular, karai Ramón, Ramón, mba'e Ruiz Díaz. Ha'e heta otrove, heta omba'apo hikuái ha oñekonsegi ikatu hag̃uáicha ñañohendu aje ñande. Ha ápe ndoje'emo'ãi la mba'e vai. Entonces la ore programación-pe. Ha maymáva ñame'ẽ ñande aguyje ha ñamomaitei rory maymáva valleguakuérape. Oĩ pilarense, oĩ mba'éiko héra ovetense, oĩ Santa Elenino, Itakuvi el Rosario, Itakuvi la Cordillera, oĩ San Pedrano, oĩ Concepcionero, enterove ou va'ekue ha opyta ápe. Pilarense hetaiterei ae, misionero oĩnte ae. Entonces Chupekuéra g̃uarã mba'e mba'ére la ovy'a mba'ére ore ropyta ave, ko'ápe che avy'ave. Upéva ñahendukáta rohokuéma ore ha ág̃a sábado oúva ñañohendu jeýta. Aguyje peẽme. Ko'ápe che avy'ave.